Hari ni ramai duk bersembang. Kadang-kadang banyak tomah-tomahan yang kita terima. Ustaz, berhenti-berhentilah cerita pasal Dajjal. Ustaz, berhenti-berhentilah cerita pasal dunia sekarang, dunia tu, dunia ni. Al-Quran tak sebut pun, hadis tak sebut pun. Bukan rukun iman pun cerita pasal Dajjal. Memang kalau kita cari rukun iman, ada tak beriman kepada Dajjal? Ada ke tak ada? Tak ada beriman kepada Dajjal. Tapi kita boleh kenal Dajjal, kita boleh tahu Dajjal. Siapa yang cerita? Siapa yang cerita, saya nak tanya. Dalam Quran tak ada kalimah Dajjal, tapi dalam hadis Nabi ada atau tidak? Dalam hadis Nabi diperincikan tentang Dajjal dan fitnah-fitnah dia. Bila benda ni datang daripada Nabi, kita kena percaya, kita kena beriman bahawa Dajjal tu wujud. Dajjal tu akan menabur dan menyebarkan fitnah dia di akhir zaman. Kita kena yakin dan percaya bahawa Dajjal itu juga akan keluar dan muncul di akhir zaman. Kita kena yakin dan percaya bahawa Dajjal itu akan menyebarkan fitnah-fitnah dia dengan membawa syurga dalam bentuk sungai-sungai syurga dan sungai-sungai nerakanya. Kita juga percaya dan beriman bahawa Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Isa alaihi salam. Dan bila ini datang daripada Nabi dan kita percaya dan beriman kepada Nabi, percaya dan beriman kepada Nabi itu ada tak dalam rukun iman? Ada dalam rukun iman. Sementara kita kata Quran tak cerita, terus kita kata tak ada dalam rukun iman. Tetapi keterkaitan itu kita harus memahaminya. Bahkan cerita-cerita yang lain sekalipun, bila kita keluarkan benda-benda tersebut, dia tidak akan terkeluar daripada bidang kajian dan penghuraian Al-Quran. Bila kita lihat skop zaman Rasulullah, kita tahu dakwah pada zaman Rasulullah, seruan pada zaman Rasulullah, mihnah, pengorbanan dan tribulasi Nabi Muhammad jauh lebih hebat daripada kita dalam bidang seruan dan dakwah. Kalau hari ni kita kata bagai langit dan bumi lah. Kita ni tak tahu ke mana kalau nak dibandingkan pengorbanan Rasulullah, mihnah, ujian yang Rasulullah terima. Tetapi hakikatnya kita perlu faham bagaimana tentang unsur-unsur yang Rasulullah berdepan pada zaman dia. Kalau kita tengok skop sirah dan sejarah Nabi, Rasulullah berdepan dengan orang-orang Yahudi di Madinah. Rasulullah berdepan dengan orang-orang Nasrani yang datang utusan-utusan daripada Najran. Kemudian kisah dengan Abrahah juga melibatkan orang-orang Abrahah pula dah. Di Habsyah ni siapa? Bos Abrahah. Raja An-Najasyi juga beragama Nasrani. Dan kalau saya tanyakan persoalan, pernah atau tidak dalam ruang lingkup dakwah Rasulullah bertempur, berperang, menyeru kepada orang-orang Hindu. Dan Rasulullah pernah berdepan dengan para Brahma-Brahma dia. Pernah tak kita dengar dalam sejarah? Tidak pernah. Rasulullah bertempur dengan pemuka-pemuka Buddha. Pernah? Tidak. Rasulullah pernah tak datang orang-orang yang dikatakan Mu'tazilah, orang-orang Khawarij, orang-orang Qadariyah, orang-orang Jabariyah, orang-orang Ibadiyah, orang-orang Jahmiyah pada zaman Nabi? Pernah datang? Tak ada. Dan hari ini lebih parah. Adakah Rasulullah pernah berdepan dengan komunisme? Adakah Rasulullah pernah berdepan dengan pluralisme? Adalah Rasulullah pernah berdepan dengan liberalisme, sekularisme dan izm-izm yang lain? Adakah Rasulullah pernah berdepan dengan pemuka-pemuka agama baru dalam bentuk saintifik? Pernah kita dengar? Tidak pernah. Walaupun kita kata kecil skop penentang-penentang pada zaman Rasulullah, kita faham mihnah yang Rasulullah hadapi, pengorbanan Rasulullah lagi tinggi, lagi besar. Tapi bila hari ini kita berdepan dengan unsur yang sama, sesuatu perkara yang dianggap asing, janggal dan menentang Islam ini, kita perlu menerangkan kebaikan Islam. Kita perlu menerangkan kebenaran Islam. Bila kita nak menerangkan kebaikan Islam, kebenaran Islam, pasti ruang lingkup dakwah dan seruan hari ini akan muncullah perkara-perkara yang melatari lingkungan zaman kita, lingkungan waktu kita. Hari ini bila kita sebut tentang izm-izm, tentang agama baru, tentang agama selain agama Islam, pasal apa sebut Hindu? Quran tak sebut pun, hadis Nabi tak ada Hindu, tak payah ceritalah Ustaz.
Tak payahlah ajak komunisme, tak payahlah cerita nazisme, tak payahlah cerita pluralisme. Quran tak ada cerita, hadis tak ada cerita. Lagu tu ke kita fikir? Jadi kalau dia membahayakan akidah kita, kalau dia membahayakan pegangan kita, kalau dia membahayakan keyakinan kita terhadap agama dan boleh merosakkan jiwa anak-anak kita, nak duduk diam? Jadi hari ni orang marah kadang-kadang. Tak perlu cerita benda-benda ni dalam masjid. Habis saya nak cerita kat mana? Kat padang bola. Saya nak cerita kat mana? Konsert rock. Saya nak cerita kat mana? Tepi-tepi jalan. Cerita kat masjid lah. Pasal apa cerita kat masjid? Suruh orang main masjid. Suruh orang mari berjemaah. Kita cari ilmu. Kita bukan saja-saja nak cerita benda ni. Tang mana ruginya bila kita kenal dan faham sesuatu yang boleh menyingkirkan akidah dan iman daripada hati kita. Sesuatu yang dianggap membahayakan akidah anak-anak kita di masa depan. Rugi kah? Jangan sempitkan skop pemikiran kita. Sesungguhnya lataran bidang dakwah, lingkungan bidang dakwah kita hari ini lebih luas, lebih besar bahaya dan cengkaman dia.